Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, kita akan belajar Waalaikumsalam. Iqra ke-6 halaman 21. Ada Ibu Sarnah orang Majengklak yang sekarang ada di Malaysia. Malaysianya di mana Bu Sarnah? KL, GLT apa? Kuala Lumpur. Oh, Kuala Lumpur. Dekat lapangan Iya, Pak Abdul Ustadz. Jalil. Nggak tahu saya, Pak Ustadz, saya mah tak pernah ke mana-mana. Oh iya ulah bisa nyasar. Itu bisa balik. Kayak saya waktu umroh kan itu takut takut nggak bisa balik bener ini. Ya udah. Bisa. Baik, alhamdulillah ini orang Malaysia. Di Malaysia di Kuala Lumpur. Orangnya sih orang Majengklak. Saya juga nggak tahu itu ada di benua mana Majengklak. Katanya di Jawa Barat entah di belah mananya gitu. Saya cari-cari di peta nggak ada Majengklak, ada Majenang. Gitu. Ya, mangga baik tahu dulu deh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tahunnya tuh jangan di e ya. Jangan a aja a. Siapa sih A, yang ngajar a ari jangan ari a ari a jangan jangan ada e-nya a ya. A'udzu A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. mhm. Udah Bismillahirrahmanirrahim. bismillahirrahman. Bismillahirrahmanirrahim. Mhm. Mim mati ya. Tanda-tanda mim kalau menemukan tanda mim ini mutlak berhenti, harus berhenti. Kalau qaf lam ya ini al waqfu aula. Qaf lam ya al waqfu aula dihentikan lebih utama. Kalau titik tiga ini boleh berhenti, boleh milih berhenti salah satunya. Tetapi tidak boleh berhenti di keduanya. Kalau jim boleh berhenti, ya udah berhenti ya boleh, enggak juga enggak apa-apa. Konsekuensi hukumnya kalau berhenti di sini enggak usah ngulang. Kalau lam alif ini adamul waqaf, tidak boleh berhenti, ibarat lampu hijau. Lampu hijau kalau mobil berhenti ditabrak dari belakang. Saya juga baru sadar ternyata motor sama mobil beda besarnya. Kalau saya bawa motor turun berhenti aja di mana. Kalau bawa mobil nggak boleh begitu ternyata. Kalau mobil itu pakai sen dulu ke kiri, terus terus ke kiri udah di kiri baru berhenti. Saya berhenti di tengah-tengah, saya diomelin sama sama pelatih sopir saya, "Bapak nggak boleh begitu, kalau begitu tadi ditabrak dari belakang." Oh, astagfirullahaladzim, iya juga. Gitu. Ini lam alif ini ada mul waqaf, tidak boleh berhenti. Kalau terpaksa berhenti, harus didorong. Berarti kalau berhenti di lampu hijau dia mogok mobilnya, dorong. Dorong dengan dari kalimat sebelumnya. Kalau sodlamnya al-waslu aula, disambung lebih utama. Paham nggak Bu Sarah? Hmm? Iya, Pak Ustadz. Iya Iya, yang Pak pahamnya, Ustadz. iya Pak Insyaallah, iya. Ustadz, jadi yang pahamnya Pak Ustadz. Bu Sarah Iya, paham nggak? Paham Pak Ustadz, jadi yang pahamnya Pak Ustadz, ya udah nggak apa-apa iya. ya. Enggak, saya mah lagi belajar, Pak Ustadz. Iya iya, mangga mangga. Ini ya nih, tanda mim nih. Mim mutlak berhenti. Jim boleh Iya. berhenti, boleh enggak. Nih kalau jim Mhm, berhenti di sini berarti nggak usah ngulang gitu. mhm. Disambung boleh, berhenti boleh. Kalau ini kop lam ya al waqfu aula dihentikan lebih utama. Ah nggak berhenti nggak apa-apa. Gitu. Kalau ini lam alif ada mul waqaf tidak boleh berhenti. Napasnya nggak cukup, boleh terpaksa berhenti tapi harus ngulang dari sini. Ya. Gitu. Mangga, monggo. Monggo apa mangga ya orang Majengklak tuh? Mangga, monggo. Jawareh ya, bukan? Mangga. Oh mangga, kirain Jawareh, Jawa Iya. Sawareh. Monggo silahkan. Fatawalla anhum Fatawalla anhum. yauma yad'ud Yauma. yauma yad'ud da'i ila syai'in nukur. Yauma yad'u da'i ila syai'in nukur. Kemudian. Wa inna rabbaka Kurang huwa nyambar tuh. Wa inna rabb. Makanya saya sering wa kali ngajarkan tasnya inna disentak. rabb Nah gitu, wa kurang kurang nyambar. inna rabbaka
rabbaka huwa yahsuruhum. Wa In inna rabbaka huwa yahsyuruhum. Terus. innahu hakimun alim. Kenapa jadi innahu jangan ke hidung. Innahu ke dada. Oh, Ke dada. Innahu. innahu hakimun alim. Innahu hakimun alim. Afamay yakhluqu kaman la yakhluq. Amfamai kurang nyamber tasjidnya nih dangukan ya. Kurang ya. Amfamai yakhluqu kamal la yakhluq. Kurang nyamber ya. Ya. Afamay yakhluqu kaman la yakhluq. Oh, kurangnya apa ya? Afamai yahluku kamala. Oh, lanya kurang panjang tadi mungkin ya? Ada Kurang ya? matobinya. Ada Oh, oh, matobinya di oh. situ. Heeh. Oh iya, kurang. Kamala gitu sedikit coba lagi. Iya. Afamay yakhluqu kaman la yakhluq. Iya. Kemudian Afala tazakkarun. afala tadzakkarun. Kemudian Illam ra'atahu faqaddarna innaha laminal ghabirin. bagus. Itu berarti nggak berhenti dan memang di sini tidak boleh berhenti. Tapi kalau terpaksa berhenti, ulang lagi. Misal, illam ra'atahu qaddarna innaha laminal ghabirin. Kalau kita di wakopla terpaksa berhenti berarti harus ngulang. Minimal dari kata satu kalimat sebelumnya. Iya. Kemudian, Wat rukil bahar. bukan. Nah, tanya dulu. Ya Allah, Dalika, astagfirullahaladzim. dalika. Iya Kelewat, Pak Ustadz kelewat. salah. Iya, kelewat. Dalika. Zalikal kitabu la raiba fih Mm-mm. hudal lil muttaqin. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Kemudian. Wat rukil bahra rahwan innahum jundum mugraqun. Watrukil bahra rahwa. Innahum jundum murakun. Bagus. Kemudian ini. Alladzina ya. Kok mana deh? Alladzi yang paling atas. Yang ini. Atas dulu atau itu Oh, mau kolam paling bawah. iya, Paling atas. iya, iya Pak Ustadz. Iya, mangga. Alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibina yaquluna salam. Iya. Alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibina yaquluna salam. Kemudian. Mata'un qalil. Ya, mata'un qalil. Itu al-waqfu aula, dihentikan lebih utama. Tapi kalau nggak berhenti boleh juga. Terus summa Summa ma'wahum jahannamu wa bi'sal mihad. Thumma ma'wahum jahannamu wa bi'sal mihad. Kemudian. Qala antum sarrum Bukan. makkanau. Bukan maknya nggak ada tasdid. Oh iya Pak Ustadz. Di sini benar tadi. Ya, Syarrum makana nggak ada tasdid ya, iya, kanya. iya, iya.
Qala antum sarrum Shinnya nih masih nih Makkah. hutang shin nih. Sya Syar, sya syar, syar syar. syar. Qala antum syarrum Makkah Kenapa jadi makan? wal Salah, salah. eh, Bukan. salah lagi ya? Dengerin ya. Ma i Qala antum syarrum makana. Kalau di kota tadi syarrum makan, nggak ada oh, tasnya di kapnya iya. ya. Iya Pak Ustaz, salah. Coba lagi. Qala antum sarrum makana wallahu a'lamu bima tasifun. Iya, cuman hutang shinnya aja nih ya. Heeh. Hmm. Qala antum syarrum makana. Boleh juga. Emang disambung lebih utama. Tapi kalau berhenti nggak usah ngulang. Wallahu a'lamu bima tasifun. Kemudian. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ حتى. hatta idza sawa bainas sodafaini qalang puhu Puhu jadi panjang atau jadi bi. puhu Heeh, iya heeh. ulang ya Pak Ustadz. Hatta idza sawa baina sadafaini qalang puhu. Boleh diulang. Hatta idza sawa bainas sodafaini qalang puhu Ya, qalang puhu. Kemudian ini i. iya masaskum qarhum faqad massal qauma qarhum misluh. Iyamsaskum qarhum faqad massal qawma qarhum misluh. Allahu a'lamu bima labisu lahu. Lahu pendek. Eh, Lahu, iya Pak Ustadz. makanya pendek. Ya. Allahu Allahu a'lamu bima labisu lahu ghaibus samawati wal ard. Mm-mm. Allahu a'lamu bima labithu lahu ghaibus samawati wal ard. Di sini gunnah. Lahun nunnya bertasydid ditahan. Ya, kemudian. Lahun Iya. hunna libasul lakum Panjang. wa ang Hunna libasul lakum. Banyak panjang. hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Fa illam yusibha wabilun fatal Fa illam yusibha wabilun fatal. kama yaqumul ladzi yatakhabbatuhu syaitanu minal mas.
Kama yakumul ladzi yatakhabbathu wasyaitanu minal mas. Kemudian wa ma lahum bihi min ilm wa ma lahum bihi min ilm. yattabi'una illa dzon Iyattabi'una illa zan. Bersisa. Illa zan. Karena nun illa bertasydid sama mim dzon. bertasydid bersisa kalau dihentikannya. Oh, Kemudian. ulang ya Pak Ustadz. Boleh. Yattabi'una illa dzon. Kemudian. Faqala ambi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Qulillahumma Ulang. salah ya. Panjang-panjang. Ya. Qulillah. Iya. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya'. Ya. Kok ada mulanya? Iya. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya'. Jangan. Jangan ada e-nya ya. Ulang lagi ah. Ada Ya, oke. u-nya. Ya, astagfirullahaladzim ya Allah. Qulillahumma Sanes. ma Kulillah. Bukan qulil kulillah. Ya asalnya memang kul. Tapi kalau huruf mati ya. ketemu huruf bertasydid kan nggak bisa dibaca. Dibantu kasroh di bawahnya. Qul Kulillah. Bukan oh, kulillah ya. Kulillah. oh. Mm-mm. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya'. Iya, internetnya mulai nge-lag. Tumben. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya'. Kemudian Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kemudian udah banyak kemajuan ya, tinggal dilatih-latih aja. Insya Allah nanti latihannya ke surah pendek. Jangan takut ya. Udah pinter Ya. lah. Ya. Allazi yan'iqu bima mana Pak Ustadz salah ya? Kok pindah? Ma'an dulu atasnya dulu. Oh, Ma'an ma. astagfirullahaladzim ya Allah. Iya, tadi mata kelihatan Pak Oh Ustadz. belum kelihatan. Telat mungkinnya itunya datang ke sananya. Ma'an dihentikan jadi ma'a. Ya. Ma'an. Ma'an dihentikan jadi ma'a. Ma'a. Ya dihentikan jadi ma'a. Kemudian. Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisa'a. Wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisa'a. Itu ya mad iwad ya. Walaupun hamzah walaupun Ya. tidak alif tetap mad iwad. Wa nisa. Jadi ada hukumnya dua. Mad wajib muttasil sama mad iwad di situ. Kemudian
Alladzi yan'iqu bima la yasma'u illa Yase, jangan yase. las Yes, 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 yas yes. Alladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'aw wa nidaa. Alladhi yan'iqu bima la yas, jangan yase. Bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Kemudian Ibu. Kul marrabus samawati wal ard. Qul ya. Qulillah. Qul man rabbus samawati wal ard. Qulillah. Kemudian Wa im qala rabbuka lil malaikati. Salah Pak pendek. Ustadz. Iya. Wa im qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Wa in qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Repek suara saya. Kemudian minum dulu. Ya terus. Famal Famanib, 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 famanib. Famanid turra ghairu bagin wala adin fala isma alaih. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Kemudian Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa. Ini lagunya lagu sedih. Biasanya suka dapat Alladzi ja'ala lakumul arda firasaw was shinnya kurang samaa gede. binaa. Pirosyaw, shinnya gede. Firasaw ya. Alladzi ja'ala lakumul arda firasaw was samaa. Abina. Salah Pak Ustadz. Abina. Ya lagi. Alladzi ja'ala lakumul arda firasaw was samaa binaa. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa binaa. Shadaqallahul azim. Tolong diulang lagi ya. Nih, udah mantap. Tinggal ulang-ulang terus diulang. Shadaqallahul azim. Hutang musin ini masih aja ya. Itu masih belajar sama Bu Rehan? Iya. Masih? Masih. Nah, Iya. ingetin. Bu Rehan, ingetin aku shinnya kata Pak Adi gitu. Bu Rehan sekarang shinnya udah keluar belum?
Masih juga. Keluar keluar. Keluar, bener. Iya. Hutangnya Bu Rehan karena Shin. Bu Rehan bilang, "Bu Rehan, ditanyain kalau hutang harus dibayar," gitu. Biasanya dulu kan dia kalau hutang hutang apa tuh, hutang Shin bayar sama semen 1 sak. Mmm, itu, heeh. Saya tuh tadi nih bacanya lagi sedih. Kok sedih? Biasanya dari Malaysia tuh suka dikirimin semen, sekarang udah lama nggak dikirimin. Mungkin mungkin uangnya belum ngumpul ya, nggak apa-apa. Aduh, Bu Sarah, Mmm, terima kasih Bu Sarah. Banyak iya kemajuan dengan sama-sama. Shin-nya ya, Shin. Sama Iya, le-le-nya Pak. dikurangin, le-le-nya ya. Iya, Pak Iya, masih Ustadz. ada le-le. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Pak Ustadz. Sama-sama.